Mthela bangukungani umuntu kalamathela. Mthela kuhle lapho uzanto. Angithanyeli kuhle mina. Ngiyathela njani? Hayi, ngiyathanyela mina. Thela wakho kuzanto. Thela kuhle usona wona thanta thela kuhle kwenza lokho kwenza. So wena ngosukwazi ukuthanyela. Ngakuyini kwala kumubi futhi. Ah, la ukugqoka abantu. Ngayijaha. Ukugqoka abantu. Ngakungakwa. Hayi, hayi, yekela mina ngithanyele ngendlela yami ngikwazi. Ngiyakuthela wani wala wala zikolo. So uzokhanda la zikolo vele uma uthanyela. Into zingela Uyangazi sibili kahle kahle mina. Uyangazi kahle kahle. Ungathi uthi ngithanyela njani wena vele okudingayo khona. Ngiyamisa ububi la. Ubona umuhle. Wena umuhle yini? Phela simanga ngiyaphuma mfowethu ezintweni.